Audio Jungle. Pai ni pain korap po foluni Revenue Circle Office mate asai hem along keche so tu maphan longlei pata ki pi kang ton jia phan kachi song pon bangso kachi song dogmuka ethi pen bite rally mate bite nang pache jeng pon si foluni Revenue Circle Office mate asai hem anang palesi memorandum alo thui sitame foluni Revenue Circle ASO arideng pacher tekan bangso memorandum alo athui along Emang pon mate demand point number 1 no land pata no non tribal number 2 no land right to non tribal number 3 evict all the illegal settler number 4 arrest immediately to all the illegal encroacher point number 5 cancel all the lease pata issued to the non tribal with proper audit and investigation pualo paklang ponsi laso ariding Pipajur tekan se prabjin pen KACCM tuliram rong hang pen bangso memorandum alo paleji aphan ASO jojo terang pen chechak dunsi bangso kachisong aja mek insam jin pen pachur pon foloni pen pradhan ko report news 18 difo nang chethan nang ji nang chingki nang ji pose ase the pen joni rip soda Karbilo Charlie Asong Harogha Regional Committee pen labangso right bite really kachijeng akachisong asayang deng ponang ko bangkalalo kedamtang irui ne apra Karbi Anglong Autonomous Council ACM Dr. Tuliram Ronghang kanengge statement lapen isiabang dotulang X EM Barim matenlitu Karbilo Charlie Asong lo Kongchun Bang Barim akahai usuk tero na tum kaning alam aputhak si pinilitu kar below Charlie song atum ning kipung pa si pinil bang so asai kache song asai dengponang koklo alang litum statement na bangke vote bank aphansi alang litum ke hala bang so statement ki picho lape hala so along nitum kar below Charlie song pen ke aparti tin aphans dame kachuniri kang tung elalo nang litum nilitum long le pelang long ri long pat he amen penalitum politics patu inang ne roba dongsi kibang jilang ani sitame alang litum lapuson hathai statement pibom lang pulotang te alang litum election ki thurji bangga philam lo alang litum mena a hem sitame alang litum chidolong le dajini tu rat thur pak pen alang litum aphan plung nang kokpo lapen litum kar bilo Charlie asong atu alam chake politician atau masan konane amai long Jai pong selabor ahabara longkar binim rokom ke pangtangji aphan pura pinangan arni pejisik cedang pondo laso longkar bi akai adhorom koson bensi ke pangtang ponangji mapu Jai pong selabor ahabar pen mai pho bikrom tisu konchun bang premson ingti ang pong chithan chimung ajai mek selabor sikari ingti arong pathuak lang marong paman ponse Karbi Kuru searching room amai KKCA amai podon sing teron pongsi lapen kurupo Welson tiso konchun bang atuma phan alohi aman peng pen kurupo Welson tiso pen Karbi Kuru saratu Welson tiso pen Karbi Kuru sartuma phan koson se karkli phejo atum claim dam ponang jima po lampe aputhak Kuru saratum phan than pare tekang se aphe Guru saratung kedo kethak ahem sita metong sikot penang cherap chitudun ji pusilam chak pitekan tangake hai latanadak dun mai phu dun kong chun bang rap chun bang pachethang chun bang dihim chun bang sahem chun bang pen chenglo labang somai long manteng theparti nima guru KKCA guru alwi sarpo ke hai sar dhon sing teron pong sia ke hai anpasta me dun mai phu ke hai sar rajan be ke hai pen chenglo KKCA hawara mai akong chun bang ahi chia rui bang se tha iskon nam tala song mondir tai tum kar bi tum mang ke guru kula ka mai la song ki to ke tum pin ja lang tangel ke tong he tong nge nge asik ke thiban pen phu men taran na bang so amai ini dak dalam Choropar piglo dili tum pini
ajak dingku ya pik buat teng lajo KKC hawaramai keseng lata nitum tiri pipensi wanglo KKC salawar jaipong hawaramai ini seng ponong lo bang phok tu saya kuru saratum jak cetong lo bang so salawar hawaramai keseng pon KKC ge ningarong pik jak kuru saratum kacing thang adoption mate aperi pencenglok bongchin bongkro kacewan arnaman kitua tam ate kadok awe sapong from kangthum mala bangso kangthur pon abange mepik keceng kandak mai nanga cari pon ake hai KKC salawar jaipong hawaramai amai pu samson piso ake hai si mai pu cari pon no bela so akumiti abang ke kadok awe ladak hawaramai tum pensi na pathani nga sedani li ipu dami mande ni tum tiri pipen mangke pini asona hawar mai ke sengelong mangke nanga cetong dun dupik ni tum man tenge the alhisar po sono ni tum sar dham sing karan pomsi ke se mai pu bar kame dun mai pu kha sa rajan be lapen ke se inglong kiri hawar mai amai pu dihin rimbang lapen active member akha babu sing teron an par tame ke se langpher hawar mai pen tame sonjai tiso lapen akulu sar akulak sar bidi sar tumben cenglok an pars tami KKC dorduli hawaramai pen muhesor tiso saihem chunbang monsing timung an pars tami KKC dikrong hawaramai pen tami akong chunbang alang li lama kuru lo sapong nin kuru lo alang li tanah cita ono lo pen itum active member son lo weakness teron central committee long an pars tami ni tum monang citong dun pen an hawar pini hapu pen tami wang lo sini dong nang po atema kuru sarsi afang silo lasi aron barim ga pangtangi peta kuru sarnangji mate kopine le chiir pusita kuru sar ja kleng silo la solam sile tumata se kuru sar mai seng ponlo lage 2018 ning kan tan sile 16 September nang ke dilo non lasi kadu ka weta la so 16 September bangke mena akhia daten hita naga chitong dunjia phane tum chuni ripon bomji la pana sonda nale tum pen pherang ke pen chingki che than ponpo le tum patitak kon bomji la sepini la dake patitak asono la dak le tum jaipong salawar hawara bangke le tum orte tum ingge tum nang che tong non ta ining samjin pen sepini ning we group ansi ka chingwai long ma ka che than long la so bangke ining sampik lo la selang tum man churu we neng la pen churu rim ne sine le hin peke ansi lam thing tan kon no le kale nili tumke bangso jaipong selawar along hawaramai kiseng ponang kokel nason lo je kedam tang himanto biswa sharma kening jetekang lapen dr tuliram ronghang karbing long thomas kunsi alang ligi chicha lapen rada pankethan ponmi aposi aron barim ke karbi khai long karbi karbak na manceng pen nimrokom ke kering akai lapen chaklin hong hari anim pareng nang jipi labangsu anim thek dum long pensi asam chom non long tin hawata